Tanaman bisa mendengar suara loh. Iya kamu gak salah dengar. Tanaman ternyata bisa mendengar suara di sekitarnya. Penelitian menunjukkan, tanaman seperti kacang polong bisa merespons getaran suara dan tumbuh ke arah sumber suara air. Bahkan ada studi yang bilang tanaman lebih cepat tumbuh kalau sering diperdengarkan musik klasik. Jadi, jangan ragu buat ngobrol sama tanaman kamu di rumah, ya. Kalau kamu penasaran sama fakta-fakta aneh tapi nyata kayak gini, langsung aja subscribe ke Satu Fakta aja.